Nyob zoo nawb ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Xub ntab hnub ib kuv hais nej ces kuv muab laib los no na, no na. Laib qhov zib no na, tsis muaj zib li na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Laib qhov me me no na, txaus noj ib lwm xwb na, me tshaj plaws na. No qab tiag tiag. Qhov no ces txaus noj, noj ib daim ntab loj tshaj plaws na. Noj ib daim ntab loj tiag. Zib ntab, dab tsi los dab na. Yuav qab ces qab kiag thaum nej nyuam qhuav muab los no, thaum nyuam qhuav muab los no noj qab tiag tiag. Noj tsis qab. Vam tias ntau heev. Laib coj muag no, tiam sis laib qhov me me no, laib no, qhov no ntshe muaj tsib lag, peb plaub lag. Tsis nyog kiag. Tab sis nyob qis qis yog kav chawj, tsis muaj zib kav liam. Txiav nce mus na. Ncaj ob ruam ces muab laib kiag. Laib cov me nyuam lawv ntau. Me nyuam mas coob coob loj loj. Me nyuam ntab mas coob tiag tiag, loj tshaj plaws. Ntab no tsis muaj zib vim muaj mov ntau dhau. Cov mov ntau ntau no, ntab ntau ntau thiab wb tsis nqa los na. Wb pov tseg nram fab na, ntau dhau. Ntuj. Xav noj ntab qab, noj thaum no mas qab tiag tiag, qab tshaj plaws. Nas me nyuam loj tiag tiag, tiam sis daim no daug tas na, xub ntab no tsis muaj zib. Daim no loj loj, loj tshaj plaws. No ntev, qhov no yog ib do ob do, yog plaub do lawm, ntev dav no yog 80 feeb lawm, dav tiag tiag. Tiam sis wb muab hlais pem no pov tseg na. Thaum muaj me nyuam ces yog 20 na. Puag pem no tiam sis tsis muaj me nyuam ces wb muab pov tseg. Loj tiag tiag na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Yog leej twg xav noj ces hais kuv na, kuv xa tuaj nej noj na. Yog zib ces tsis laib noj na, tiam sis cov me nyuam no ces txaus noj na, vim rau qhov tias kuv ces kuj tsis tshua nyiam noj pes tsawg no. Lam noj me me xwb tsis tshua nyiam noj ces leej twg nyiam noj no nyob ze no hu rau kuv lawm, kuv mam li muab rau nej noj. Yog tias nej nyiam noj ces tuaj nqa rau kuv tsev los tau lawm. Yog tias nej pom kuv zaj video no thiab zoo lawm thiab no, thov nej pab txhawb nqa thiab pab caum kuv thiab na, lwm hnub kuv pom tej xub kuv mam muab rau peb saib dua. Tab kuv twb xav tsom rau peb saib tiam sis wb ob leeg tsis muaj neeg tuav xov tooj ces kuv tsis tsom na. Yog tias nej saib txhawb nqa kuv lwm hnub kuv mam li muab kuv mam li tsom rau peb saib na, seb ntab coob npaum li cas na. Ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na, ntab mas ib xub mas loj npaum no mas coob li coob xwb na. Ntau txhiab triệu tus na, tsis yog tsawg na, coob kawg kiag na. Zaj video tso los peb saib li no xwb. Yog nej pom zoo no thov nej pab caum thiab pab txhawb nqa kuv na, nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws.